esperando. Ya se tardó mucho. No lo esperaba. Oh, ya está. Ok, y ahora sí. Como iba a empezar el video, pero no empezó como yo esperaba porque tenía que cargar eso todavía un poco más. Pero bueno, de todas formas, hablemos sobre gatos. Bueno, no sé, a mí me gustan los gatos. Y ya no creo que tenga mucho que decir sobre gatos, pero nada más ya eso. Aquí estamos en un juego que vemos el nombre. De todas formas, vamos a omitir esto. Igual si quieren que en un video veamos toda esa historia que viene ahí en el inicio, lo veremos en otro momento. Y bueno, esta vez haré una caps números especiales. Bueno, más o menos. No, de hecho. Vamos a hacer una apertura de 10, o más bien 11, porque siempre te regalan una, creo. O bolas de gatos. Bolas raras, más bien. Simplemente aquí estamos, esperando a que nos cargue otra vez. Y bueno, voy a poner pausa en lo que entro a lo que les voy a mostrar. Y creo que no le puse bien pausa. Bueno, de todas formas, ya cargo. Como sea, y como iba diciendo, esperamos a que cargue. Gato. Gato huevo de Pascua. Oh, ahí está. Y vamos a hacer una apertura de 11 bolas en el Uberfest que está ahorita mismo. Nada más le queda un día. De todas formas, vamos a usar 1500 friscas. Y a ver qué nos sale. Mosquita épica. Gato vikingo, un gato que ya tenía, vamos a cambiarlo por experiencia. Gato bañera, también lo tenía, cambiar por experiencia. Vamos a tener poco, me cargo el globo estético SR y este lo voy a guardar. Pero de todas formas es uno que ya tenía, da igual, de todas formas es un mega raro. Eso me hace ser feliz, por lo menos. Cambiamos esto por experiencia, ya lo tenía. Un gato nuevo. Ah, es mega raro XD. Qué buena suerte, ya dos mega raros. Urashima Taro, la verdad es que ni siquiera parece un mega raro, vamos a usarlo. Activarlo de una vez. Gato nuevo. Qué bien. Gato rueda, también ya lo teníamos, cambiarlo por experiencia. Gata bruja, más experiencia. Gato rockero, más experiencia nuevamente. Y bueno, aquí no sé qué más experiencia porque hay muchos gatos que ya tengo. De todas formas. Sirena, creo que este sí me conviene usarlo. Así que este sí lo vamos a usar. Y efectivamente, vamos a usarlo. Continuamos. Ah, ya no va a hacer eso. No, ya se acabó. Continuamos, bueno. Espera, ¿qué decía? Vi que decía algo interesante. Tal vez fue mi imaginación, pero no importa. Ok, si no había nada más. Bueno, ok, como sea. Un nuevo mega raro, ya con eso estoy súper feliz. Y aparte fueron dos mega raros que tenemos buena suerte. Nos dieron tickets de la suerte, así que vamos a usarlos también de una vez. Ah, bueno. Un automático. Un radar de tesoro, ese sí me sirve bien. Ni pescado, usar. Tener niveles extra. Solo porque sí. Acelerador. Mini defensor, este está muy bueno. Ahí está, un nivel extra. Luego en otro video, si es que este video bueno, les gusta, llegaré a subir más. Y pues ya veré qué hacer porque bueno, no sé, para ver qué más hago. O sea, si fases, mejorar gatos, mutar gatos, ya veremos cómo sea. Tenemos más de mis unidades, 10.000 de experiencia, se agradece. Un mini titán. Igual no es como que si los cambiara por experiencia, estos no me den mucha experiencia, pero bueno. De todas formas.
Ah, ya se acabaron. Bueno, nos dieron uno más. Vamos a hacerlo de una vez. Me quedé casi sin friscas. Un gato tirador. Bueno. Y ya eso sería todo por el video de hoy. Pero vamos a hacer una cosita más. Oh, mira. Vamos a reclamar esto. De premio. Los gatos raros se pueden mejorar 40 niveles extra de cápsulas. Qué bien. Un liderazgo. Aprovechando que vamos a regresar a Gamatoto, que está por aquí. Listo, ya está. Ya regresó, ya casi subo a nivel 43. Oh, mira, dos gatos mega raros. Ya tengo 10, qué bien. Dos friscas, muy buenas. Y un poco de experiencia. Vamos a enviarlo de nuevo. De expedición. Sí, sí. Probablemente cuando regrese ya vas a subir de nivel, así que qué bien. Menú, nos vamos a la gatopedia. Bueno, ¿saben qué? Esto lo vemos al rato. Terminaré este video por aquí y haremos una parte 2.